Hello guys, अभी हम लोग जा रहा है डाउकी रिवर देखने के लिए। अभी बाइक से जा रहा हूँ हम लोग, और अभी हम लोग डायरेक्ट नहीं जाएंगे। हम लोग अभी सोलिया मेघालय तक जाएंगे और सोलिया से हम लोग रोप से जाएंगे। कल मॉर्निंग 4:05 o'clock अभी निकलेंगे हम लोग, बस से जाएंगे हम लोग। आप लोग भी देखते रहिए। Hi. Hi, friends. Friends lo, pini nelitum dak picnic spot kevang, mate nelitum ladak excursion kevang. Lapu henlo jirpo jirpi do-an sitame jo. Cameraman. Langtha, lapu cameraman le jo. Camera nai click bang henlo. Lapen lapu bus lo nelitum kevang, bus lo lake. Don marli tu. Anpar ke enjoy lo. Woo, enjoy. और हम लोग अभी जाएंगे डाउकी रिवर शिलोंग, बस से जाएंगे। और ये मेरा दोस्त भी बहुत एंजॉय हो रहा है। Dawki River, Dawki River, non nelitum Shillong sitame dambomlo jo, don marli atum Dawki River kelang damji aphan jirpo jirpi atum sitame jo, ani atum ta ning keparong rik dukan lok agak. Wow, langmevek an jo don marli atum, inglong long jon, thepar thereng side lo lapu ke, left and right pu sitame. Lang sitame jo nanglitum sitame langmevek an. So nice place यार। देखो, आप लोग भी देख सकते हैं, सब पहाड़ पहाड़, left and right भी पहाड़ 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 है। और यहाँ से नीचे गिरेंगे तो कोई भी नहीं बचेगा, इसलिए यहाँ से सावधान से जाना है दोस्तों। वाओ, बहुत अच्छा प्लेस है ये। पहाड़ भी देखो, बहुत अच्छा लग रहा है। Lang sitame nanglitum sitame kedam cherevek an nangji. এতিয়া আমি আধা ৰাস্তাতে গাড়ী ৰখাই পেলাই পাহাৰ চাই আছোঁ, আপোনালোকেও চাব পাৰে। চাওক আপোনালোকেও। So nice place, बहुत अच्छा लग रहा है। ये है डाउकी रिवर मेघालय में, देखो आप लोग भी देख सकते हो, बहुत अच्छा लग रहा है। देखो अभी हम लोग पहुंचने वाला है डाउकी रिवर। ये है first Dawki river, second Dawki river में तक जाएगा। ये है डाउकी रिवर की ब्रिज है, देखो आप लोग भी देख सकते हो दोस्तों। जहाज भी बहुत है यहाँ पे नदिया में, देखो आप लोग भी देख सकते हो। ये है डाउकी रिवर, फर्स्ट डाउकी रिवर। दो जगह है डाउकी रिवर और सेकंड डाउकी रिवर में हम लोग जाएंगे। Okay guys, non nelitum kedo lake Dawki River along si dolo jo. Finally nelitum Dawki River nangle chelo, don marli atum langmevek an jo, tent house pusitame dovek an. Ajo pusitame kesang athai dolo ladak pusitame. Lang sitame nanglitum sitame la-an sitame langmevek an jo, arlong side lapen jirpo jirpi atum sitame kejui lok lo jo, don marli atum. Nangjui tame nanglitum. और हम लोग अभी जा रहा हूँ खाना खा के। और ये प्लेस भी आप लोग भी देख सकते हो, बहुत so nice place है, बहुत अच्छा लग रहा है। देखो आप लोग भी देख सकते हो, सब पत्थर पत्थर है। Lang sitame nanglitum sitame arlong side jo langmevek an, an cho-ejar pen nanglitum barik bomlo lapen lake ki ticket counter lo, don marli atum. और अभी हम लोग जाएंगे हिंजिंग ब्रिज देखने के लिए। Non nelitum dam-ik bomlo Hingjing Bridge kelangji aphan. Non nelitum kepale-ikji lake laso bridge along si dam-ikpo. A bridge pusitame ingtuvek an, lang sitame nanglitum sitame langmevek an. अभी हम लोग जाएंगे यह ब्रिज में। ये है हिंजिंग ब्रिज, डाउकी रिवर में। आप लोग भी देख सकते हो, बड़ा अच्छा लग रहा है। Wow, linglangvek an jo don marli atum. Non nelitum kedo lake Hingjing Bridge mate jal dolong along si dolo jo don marli atum. Langsong pen ingtuvek an a bridge pusitame hedi, lapen ladak pen sitame linglangvek an jo a bridge sitame de, kedam cherevek an nangji. Ladak pen pupu pulote avelo, ingtuvek an jo. Sitame jo lang sitame chethengvek an, lahelo Dawki River mate Dawki aroi lo. Lang sitame le Meghalaya langmevek an. Ingtuvek an lo ladak pen don marli atum. Lahenlo don marli atum Dawki River along angsong Hingjing Bridge lo. Lang sitame nanglitum sitame langmevek an jo. Lapen ingtuvek an. Lapen la aling abangke Dawki aroi lo mate Dawki River lo don marli atum. Lang sitame langmevek an a place pusitame hedi. Jo lang pusitame chethengvek an, non alomso aphi nelitum telong chethap-ikpo, lasi nanglitum sitame nanglangdun-ik bomtha. दोस्तों, आप लोग भी देख सकते हो कि यह टिकट काउंटर है और यहाँ में लिखा हुआ कि Rs 800 one boat में three person trip और 45 minute। Three persons में 800 बोला, लेकिन हम लोग जाएंगे five persons। Five persons में सिर्फ 500, 500 rupees से जाएंगे हम लोग। आप लोग भी देखते रहिए। Finally nelitum telong adung nangli chitlo yo, don marli atum. Non nelitum che telong chethap-ikpo lo yo. जहाज में बैठ के हम लोग घूमने के लिए जाएंगे अभी। आज फर्स्ट टाइम है दोस्तों, बहुत अच्छा लग रहा है। Ning arongvek anlo don marli atum. Non pini si first time lo yo. Non neli telong pen kebarpo lo yo don marli atum. Lapu abangke Ingleng sangho lo, telong chethap rapet. Lapen lapu abangke Rongpi sangho lo don marli atum. Dambomlo, pini si first time lang don marli atum yo. Telong along chethap. Nang langtha nanglitum sitame hedi. Chethap mevek an jo, first time lang mane hedi. Chethap longle pin lang pi adha. Lang ta ingsampi. Lang ta ingsamvek an jo. Yo. Lang ingsamvek an, ingthirvek an lang ta yo, nanglitum sitame lang tame yo. Chethengvek an. Hello guys, lapu abangke Rongpi sangho, lasi pini first time lang, tong ho lang, first time lang pini vanglo. Lasi ladak nelitum nangkejoi pen ning sampik anlo, lapen ning arongpik anlo, nanglitum sitame vang tame. Lapen nanglitum jongsi neli YouTube channel along kevang mi lang pulote please pen subscribe ik tha. Athe non ason thakthak lang mesen lang mesen adim, a place mesen mesen adim kelang longverji aphan. Lapen Ongsar aphan lamthe isi parjung tung. Ongsar, ladak nangkejoi pen koson la nangli, ning arongvek an ma? Ning arongpik anlo, ne neli ta pini si kevang cheng lang. Ke adim abang joi mepik, ingsamjin phong lang ta chethengpik yo. Kalang lo. Karbi film artist atum pu sitame ladak sitame nang shooting vangvanglo lapen a video sitame nanglitum sitame theklonglo. Lasi nanglitum sitame lang tame yo. Lahai ajo anta Karbi artist atum sitame film nang shooting bomlo. Koson lo dak nangchethap lang pen? Oh, rengmepik an. Rengmepik an. Lapen alang ta ingsampik. Alang ta ingsampik. Laso adim amen lake Dawki River pulo, Shillong.